Oke sobat, sore ini kita menemukan sarang burung sintar sawah. Tepat di bawah kita sarangnya sobat. Ini aja sarangnya. Telurnya ada 3. Telurnya seperti burung puyuh tapi lebih besar, berbintik-bintik hitam dan putih susu ya. Saya perdekat, itulah telurnya sobat, ada 3 biji. Sarangnya berada tepat di antara rumput-rumput. Ini bisa dilihat kondisinya. Oke, kira-kira seperti itu sarangnya di sawah yang seperti ini. Oke, sekian, terima kasih.